Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni Misiangtho Isidore khuan ni hi in ah, Misiangtho Isidore i cih pen amah in ah lokhawh lamah nasepna, lokhawh mite a bel khat ahi hi. Tua manin ei a diakdiak ei khamtung lamah zong lokhawh sing puakkhawh i nasepnate ah a senpi theih nadingin zong amah bel in ah thu ngen ciat ni. Tua bek tham loin tuni lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah note pen sila kong ci nawn kei ding a, lawm kong ci ding hi. Lawm i cih ciangin ah khat le khat a nasepna a kitheihpihte lawm kici in ah, lawm hoih i cih pen thu a kiman ciangin ah lawm kici hi. Ka thupiakte na zuih uh leh, ka thukhamte na zuih uh leh, ka lawmte na ding uh hi ci hi. Tua ahih manin ah lawm i cih ciangin ah kisapna peuhmah a kihuhpihte lawm ci in ah, ei khangluite sungah zong nu le pate in ah tamzaw in thu i hilh ciangin ah i tate tungah lawm hoih nei ding thupi sakna, khangnote zong lawm hoih nei ding thupi sakna pen kizang kha mahmah hi. Tua ahih manin ah i nuntaknate sungah thupi pen in ah lawm hoih nei ding, lawm hoih nei lehang i lawmte i hoihna phatnate hang tawh tampi kikhangto hi cih kithei ciat hi. Ahi zongin ah tuni in ah a kisam kha mahmah in ah, a tamzaw in ah lawm hoih neih ding bek kihanciam in ah, lawm hoih suah ding kihanciam lo hi. Tua manin tuni i Missa biakpiakna sungah lawm hoih i suah zawh nang hanciam ni. Innkuan khat sungah zong pasal in ah zi hoih deih in ah, ahi zongin ah pasal hoih ahih nang hanciam lo hi. Tua manin ah nupi khempeuh in zong zi hoih i hih nang hanciam ni. Nungak pasal nei ding khempeuh in zong mo hoih i hih nang hanciam ni. Tangval khempeuh in zong pasal hoih, tangval zi nei ding khempeuh in zong pasal hoih ahih nang hanciam ni. Tua hileh a kikhangto pan ding hi. Lawm hoih i neih, i deih mah bangin ah lawm hoih i hih zawh nang hanciam ni. Kumpi nasepna zongah zong kumpi nasem hoih, company nasepna zongah zong nasem hoih, makai hoih i deih ngeingai hi. Ahi zongin ah nungzui hoih i suah ding kihanciam lo hi. Tua ahih manin tuni eite khat ciat in ah i lungngaih dingin ah kei bang dinmun a om ka hiam cih phawk in ah, ei i sepna munah a hoih i hih nading, mite a dingin ah khuavak i hih nading, na hoih i hih nading hanciam ni. Tuni Topa Jesu in ah note i gamtatna hang tawh veng le pam lawh ding. Tua ahih manin ah note na nget peuhpeuh Pa in hong piak nadingin ah lawm kong ci ding a, tua note i thunget na ngah nadingun kong vaihawmsak ding hi ci in ah hong vaikhak hi. Tua ahih manin Topa Jesu mahmah in zong lawm hoih na zong masa lo. Amah in ah mimawh mikhialte a kikhel nadingin ah lawm hoih na suak hi. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat in ah i sepnate ah tapeh hoih, sang naupang hoih, sia hoih, nasem hoihte i suah nading, eite i deih bangin ah mite tungah i bawl theih nading, mite kisapnate a huh zote i zawh nangin hanciam ni. Tua bang a i zawh nangin ah lawm hoih i suah zawh tawntung nang, ei i deih bangin ah zong mite i deihna a huh zote i zawh nang hanciam ni. Tua bang a i zawh nang kisam Topate Missa biakpiakna ka lungdam takin kawm ni.